Malibonge igama lenkosi. Uthando mbonile uThixo uyasebenza. Hallelujah. Hallelujah. Siyabuyela ke bangcwele sibheka phambili kodwa ke phambi koba siyumshumayela nje ngicela udlule kwezindawo ezimbili. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Abase Eastern Cape ke abasanga bonke. Ukho abantu abadala ekuthenga ukanatha ngepresika sawe igroup bethi abantu abadala hayi siyaxolisa bangisi antitha abadala kakhulu thethi ingwevukazi ezincazigila zibambelela ezingeni siyokhonza uThixo sathi hayi kukude kakhulu eKapa uyabazi usisiyonisa wayebateketisa bathi ngono 12 years wayesitsho njalo babiza ngono 12 years ngoDisemba now bathi sina 12 kodwa wayazama. Hallelujah. Siyambulela kuThixo ke bangcwele kodwa ke phambi koba sibheke phambili. Amen. Sawunikeza nje change abazalwane bonke base Eastern Cape baphakame. Ngandithetha ke base Eastern Cape ke alert. Ibala nawe ngicela ungase KZN. Ngibonge igama lenkosi. Lobu ungahlala emzimkhulu ngase Eastern Cape. Xa ndithetha base Eastern Cape ke sinethemba ibala nawe mfana ungathi ngase Maritzburg wena. Manje umeli Maritzburg wethu futhi ngileta nawe ameshumayela eMaritzburg. Hallelujah. Hallelujah. Bazaziphakamela ke ngengoma yabo ke. Amen. Hallelujah. Bazawuthi nxa belapha ngaphambili ke akulise ngoku oyiwani kubo. Amen. Hallelujah. Bawuzibonela ke bona ukhona ukuthi awahamba nayo. Ngoba ngiyawudecide ke bawuzidecide. Hallelujah. Uma benza njalo. Sabelela ke Dabs. Church of Christ bandla lika Kristu sisuka eLuyengweni Eastern Cape branch si eMonfre kwaBhaca sidityaniswe ke bantwana bakaThixo ukukhonza uYesu Kristu esambona sileli bandla samenza inkosi nomsindisi zaxolelwa izono zethu phaya ebandleni sidityaniswe into emnandi kakhulu into kaThixo sisuka ke kumabandla ngamabandla njengam nje ndandisuka kwibandla elithile endikeke ndilibize kulula ke ukuwina abantu ndambona la tata engumuntu ohlakaniphe kakhulu ngaloo maxesha
ngoba wayethi xa ezawuthandaza athi Thixo kajuphele wava amadoda enqina akakathethi into athi Thixo kaMangcongolo athi mama ndiqonda ubebize utatakhe wabiza umama wakhe ngoku bandla lonke uyaliwina singekayifumani ke lenyaniso ingaka nathi silahlekile inhloko yami inkulu kakhulu nami ndandingumuntu ayigqilaza iinkukhu ndiziyaleza hamba nkukhu uyothi ndiyabefa uzawuthetha ubeni baqhelela ibhokhwe uqonda inkukhu njengoba inenhloko encinci kangaka nje uyiyaleza siyambulela ke uThixo ngenceba yakhe engaka athi ezwini lakhe umani nani ngakum ngubani ongamelana nani so yameke ngeligama lakhe ude atsho athi egameni lam kukho ubugorha siyambulela uThixo siyambulela uYesu owenza inceba engaka siyanibulisa siyanithanda kakhulu silibandla laseliyengweni sisanilindele ndandithilo ke futhi kwababekhona eluyengweni ndatsho ndathi ndizawubuya eKapa ngoba ndandike ndeze eKapa ndeza ngendlela engemnandanga ndakhuthuzwa kwasa ndade ndangabinanga imali yokubuyela emva kule game kuyabonakala uba ndihamba into enokuThixo ndinayo imali yokubuyela emva imali yokufa mandimbulele kathini uThixo siyabulela basebenzi ujulele Hallelujah. Hallelujah. Hayo mama uklasi bayalazi libali. Amen. Wayethethile pha elengweni umama intente igcwele into enkulu ngakuba ubawuzayo uthi siyalazi. Uthi wakhuluza wasapha eKapa. Kwathi khuthi oil sitheke. Ukhuthi ithiwa sitheke. Ukhuthi iswasho sitheke yaphela imali. Sithengisa la kuthiwa yabona ke niwashe inamandla kakhulu. Uphathane leyo uphinde ukuthi oil kuthiwa yabona ke ibethetho lethi uphathane leyo. Into ezenzeka World Cup. Hallelujah. Hallelujah. Sithandwa bagcwele. Hallelujah. Hallelujah. Sawunikeza ke ngobazalwane. Hallelujah. Abase Otso. Amen. Bakhona abasezigcinibeni. Hallelujah. Ikhona into mazani bitakataka apha izolo ithi dim iphi ngona esenze Otso. Lebi hallelujah. Talk is for. Be prata kita hallelujah ndiyabuza yala be next door amen hallelujah cula ke simacula ke makaloza amen nize ngaphambili
kaThixo ngolise otata bonke omama bonke olutsha uSunday School ngegama elihle elinguYesu Kristu umfelo wethu amen. Bazalwana sikhona phakathi kwenu singabazalwana base Oldthorne dadmonakala ndithanda ixesha lakhe ngoba ingxaki yami ndiphathiswe imfihlelo endingazoyithetha ngoba ngenxa yexesha kuningi nje abandihleli phansi kuninzi ininzi into uThixo asebenzisa ngayo indlela asebenzisa ngayo ndithi ngolihleli phansi bendijule benqomba Nkosi yami ingase lemvuselelo nganda sifumane ixesha bazalwane indaba yexesha yazi emisebenzini sispende ema 7 hours 8 hours kodwa kwaThixo yi2 minutes mandiyeke kodwa ndizawuvela nje andifuni ukuvulela amahashe ngophe umuntu othanda ubopha ngoba uba ngeke ndathetha elentshumayelo savele silibone selephelile okanye sesitshayisa u8 mandiyeke ininzi into uThixo aniphathisa yona ngamaxesha onke into enceda lonto ke kukuthobela ukuthetha kwakhe nokwenza intando yakhe nokushiya balulekile ukushiya xa esithi uThixo yekele uyeke ngoba ufuna ispace sakhe kuwe nakum ukuba angene afake imfihlelo yakhe ukwenzela into bana siphume siyohlangula ngoba sikhutshela ukuyohlangula nje basihlanguliwe thina kufuneka nathi siyohlangula sikhona sili Oldthorne phakathi kwenu kumnandi siyavuya kakhulu ingase bekuthiwa insuku zingana emisebenzini singase sithi hayi sick kodwa sithi uxolo bawo asithethi inyani kodwa ke ngenxa yakho sisesincane imisebenzi ngoba phezulu alikho elemisebenzi kuyadunyiswa so ixesha elininzi funeka sispende kudumiseni so nwabe kakhulu baphakathi kwenu uThixo sincedile nasendleleni wahamba nathi uJehova sihamba ngemvula obosisukule Oldthorne sabe sisithi zintsikelelo zakho bawo apho siyakhona sizawufike kube mandi ngoba imvula izintsikelelo amen. Hallelujah siyabulela kakhulu komama amen nomakalosa nosiphola 90 hayi namhlanje yamwenza namhlanje amen yamgodusa namhlanje uthe igqibile into ebeyizele eKapa hallelujah siyabulela kakhulu komama amen uThixo bathwele bafika sifike eKapa hallelujah siyaqhubeka ke bangcwele siyaphambili amen hallelujah abaninzi ke bayamazi usisi nakho last year ngeconference yomama ubefundisa pha eholweni obathatha abantu abatsha wababeka phambili wathetha nabo qinisekileyo beva abevayo malibonke igama lenkosi hallelujah ndike nathi ke komnyumzana ngapha enkonzweni yabona mntakaThixo ento ze social networks anifanele ukuba bona abazalwane ngoba uyuthi qi ngomzalwane uthi Thixo nguye lo amen so ngaze ngaboni kwa into edibene nento ze wabazana udibana nawe enkonzweni udibana nawe ku Facebook ukuze udibane nenye into ofika pha malibonke igama lenkosi hallelujah now uyuve kabuhlungu ukuqoma uThixo ingoba lo ndimshumo ezenkonzweni nje lo malibonke igama lenkosi hallelujah kodwa ke hallelujah now ke ngokusisi nakho wayefundisile kakhulu bayibamba wayibambile bayiyekile uthanda ukuthi nawe uthathe ugenda uthi lasisayifundisa pha conference hallelujah so khona hallelujah sawucela ikhaya elitsha hallelujah izawuhlatshelela uNontombi apha ngaphambili hayi into wasekhaya elitsha le hallelujah ivuma ingoma amen hallelujah bazaculela nguwe mntanami uthile uthatha untanjana uthi hey lo mntana baba qiniseka uyabona ngalunzima amen thula mntana ekhaya elitsha yonke ise ngaphambili thatha le imali thatha le molweni ngegama lenkosi molweni ayisha yonke phakamize ngaphambili molweni ngegama
igama lenkosi. Molweni, Molweni, igama lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Wadla Jesu. Walamba Satan. Wadla Jesu. Hallelujah. Umnandi balapha. Ingathi kwabanye kubu balapha. Hallelujah. Umnandi balapha. It's nice to be here. Kumnandi balapha. Hallelujah. Amen. Manibulise bangcwele egameni lenkosi. Hallelujah. Siyambonga kakhulu kuThixo. Hallelujah ezintweni zonke. Ndibunikalo ifani. Hallelujah. Amen. Ikhaya ke lisedudwa kwindawo yakuvonqa ke phaya ngokuhlala ke ndihlala apha eNdlovini. Hallelujah. Sishumayela khona ke. Hallelujah. Shumayela kakhulu pha eNdlovini. Hallelujah. Uba nje ungakubuze pha eNdlovini saziwa nangonkalo ungakubuze nje abazalwana abaphatha ispeaker pha ehamba bezazithanda. Ka ufika nje fike nje pha eNdlovini awakuboni uthi ndifuna nje abazalwana bafike bephethe ispeaker. Uzakuthatha ivini umntana ongaka kusepha apho sihlanganela khona. Hallelujah. Shumayela ke ukuthi abantu bancedakale egameni likaYesu. Ngoba ayikho enye into enonceda umuntu ubomi bomntu nguYesu kuphela. Mlangazelelo lethu ke olo. Hallelujah. Nokuthi uThixo asincede bazalwane kakhulu ukuthi basindiswe abaninzi. Hallelujah. Basindiswe abantu abaninzi. Siyashumayela ke notata bam bonke nabantwana bam. Hallelujah. Ndichatile ke. Hallelujah. Indena ke namhlanje mama ke akazi bakho yonke ke lepasini. Hallelujah. Ngenayo umsebenzi. Hallelujah. Sitheka sisepasini uThixo yena wavula umnyango ukuthi makafumane umsebenzi. Hallelujah. Siyabulela ke kakhulu bangcwele. Ukubona kuluvuyo empilweni yami ukundihlanganisa nami. Eyona nsisakalelo ngayo ukushumayela nje izwi likaThixo nokuhlangana nani abantu abalambele ukushumayela izwi likaThixo ukwenza umsebenzi kaThixo. Ayanayo enye into nabazalwane nje nditsho andinayo mina enye into andisahoyi nazo zonke nezinto zabo abantu bazithanda ezikhulu. Hallelujah. Haya ndizohoyanga nozihoya. Hallelujah. Ndifuna nje ukushumayela izwi uba abantu basindiswe kuphela. Hallelujah. Nansi into esenhlizweni ukuthi ubani ongazali uYesu azale noYesu. Hallelujah. Siyabulela kakhulu. Kawuphendula na. Molweni. Kawuye ubulisile ngikawuthwenye. Amakathwenye ngenzela uba ngoba pha kandimbone ehlabelela. Yabona ndenzela uba umonakala khona ba eNdlovini. Abantu siyashukumisa pha eNdlovini. Yabona siyashukumisa pha. Izake mntwana. Eyethu indaba ayipheleli apha, iphelela emaphakathi. Eyethu indaba ayipheleli
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hayi bazalwa kwethu fasting ngoba siyezwile Nkosi. Amen. Sibe sibaxolela ikhona umfuleni. Ikhona ne-drip sense. Hallelujah. Hallelujah. Yabona untwana umnuka njengoba ephakama esiza apha. Uba umnuka ukhonza pha ekhaya elitsha. Balapha etsa kwakhe straight ngoba unikana. Hallelujah. So ukhonza phaya then thina sikhonze apha abanye bakhonze drip sense. Sidibana kayi-1 ngenyanga sonke sidibana lapha. Amen. Cela baphinde baphakame ke abase drip sense nabalapha ngenxa yexesha. Hallelujah. Manje sibathi phakathi kwethu ke hallelujah. Hallelujah. Kukho umkhulwa wami. Amen. Kukho ukanina wami. Mali bonke igama lenkosi. Wamjonga sisika ngombono ubukhona. Mali bonke igama lenkosi. Hallelujah. Unifonele abaphakathi evikini wathi ndinike kwonke ilocation. Ngomgqibelo nzabe ndilapha. Hallelujah. Hallelujah. iFirstborn ke ngamakhulu omnyoma mthethwazana akhonza apha enkonzweni pha eMonfrey. Hallelujah. Hallelujah. So ucakala nje sihlabelele njengoma azobulisa. Hallelujah. Hallelujah. Sihlabelele njengoma emandi ke bantu azophaka amotata abulise kwenze basibheke phambili. Asule afune yodwa elahleki le madlele asule afune yodwa elahlekile emadlele asule afune yodwa elahlekile emadlele Ndingutata umgandela. Amen. Ndingumlambo isiduko xa ufuna ukudlula. Ndingowaseliyengweni. Amen. Pha eMonfrey. Amen. Bathi wandikhathaza ndiye ngento eseliyengweni. Hallelujah. Kodwa ke bayilungisa ukudina kwakhe kunobungcele. Amen. Bayithanda la ndawo. Amen. Hallelujah. Ndisindisiwe bayangcwele. Ngelinye ilanga ndayamkela inkosi njengomsindisi. Amen. Lande langasindiswa ngaphambili. Ndisihambela ngokuthanda kwami kodwa lafika ilanga elilodwa. Ndamamkela uYesu njengenkosi nomsindisi. Nase otho. Nawo sangikhumbula naye. Hallelujah. Ndihlala apha enkanini ekhaya elitsha. Zininzi izizathu ezabangela uba ndisindiswe. Kunesisodwa endisithanda kakhulu. Ndihlala kuMagaza kunotata kwakuthiwa utata umdala usekhona nangoku. Waphazamiseka engqondweni latata, so ungutata ozihambela nje. Kodwa lo tata ebenento yabona abantu abasumayela nje utata lo bahamba ne-mic ifike open air. Ebexeke efika pha athatha i-mic bamnike. Atsho kakhulu futhi umva lento uyayazi lo tata. Ephazamiseke nje. Amen. Sebemazi bukwafika umbhele bamnika i-mic. Sayida uyahlabela kanye uyashumayela. Kodwa uzawuza ngento kaThixo enizayiva. Amen. Athi ke xekenezela nge-mic ithi impava. Hayi maphela athi kumande tawe. Albe hamba indlela yakhe uyazibalekela kuhamba nenjazi zakhe. Sayithanda le ndawo tata uthi kumande ecaweni ephazamiseke enjalo kodwa
indaba secelweni bayema iyayazi bakumandi le ndaba ethi tata kumandi kuba lapha it's nice to be here hallelujah ndithe aba nje makuzipasika nje ngidla ukuthi umkhonzo wamphana kodwa sangora bangcwele izinto zisebenzile ndila ukuthi my air it umoya wami uyawathi hayi mani make ndivakatshele okanye kulapho ndamkela khona uYesu njengenkosi nomsindisi zathi zifikile izinto ezithi hey bukumdala yicaweni utheni ngathi uzokhela isomini nje andasasuka apho wathi bhuta ufuna ukuvakatshela ngesamse also ngathi ufike ngekisela right machine ndihamba nawe amen yathi ke into yamake ndize kule ndawo endamkela kuyo uYesu njengenkosi nomsindisi ndabaxelele ekhaya ndisazubakho ngomgqibelo ndiyavakatsha ndiyangapha kukanina amen ndacela banza vuka ekseni ndizokhonza naye amen kumandi kakhulu ukuba seyinkosini amen yanga inkosi ingaqhubeka isinceda abangcwele ngoba ke kuningi ke tata uzigqabazile ezindaba esidibana nazo ngaphandle amen kodwa ke eyakho into iya nguwe noThixo wakho amen uyazi wena nenkosi yakho amen ezi zinto ezibonakalayo ngaphandle uyazazi ezirongo neziright amen ngoba utata uyazazi uyenza into ngoku uyibonayo ibe right irongo kodwa uyenze kodwa into kaThixo izafika ekuxeleni uba hayi wena uwedwa amen afanelanga phela ndawo amen mandingaqisa lapha into ndiyabulela ayishayisa mhlabazwele haleluya haleluya siyambulela uThixo kakhulu uma umthwane ndiyamazi nomemory umazi uyakwazi kakuhle baba haleluya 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 siyezwile Nkosi bangcwele lo msithi ngathi ufuna uba mkhulu lo haleluya ngathi ufuna uba mkhulu kakhulu haleluya haleluya khona ugwefe igqiba ngena pha eminyango amen divaka mandi haleluya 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 wahla Jesu besisebenza ke apha siyichithetha ibalisa abazalwane kwiservice elandelayo siyike sayichitha lendlu sayiqalela sayakha bokukhala igrinder apha kuze kuyobetha u12 ebusuku sibethele lapha kangesive kwamakhelwane okukhalaza basangculelwa sathini utata lo gqiba ngena ngwalapha next door amen haleluya isishayile sathi bangcwele haleluya now ngikhumbula besembe umngxumo omkhulu phakathi segate sithuthi santi sifaka apha sawuphinde sifilishe ukwenza base summit apha senzisenza kunzima sahamba apha kumariki apha phandle sithi 30-40 semsebenzini ndafumana ipicture ndifotoelwa nguMaxaba uthi konke sokulungile yathini umakhelwane uthe uvile kuthiwa kuzawufika indwendwe zisepasikeni mandiyolungisa ecaweni malibonke igama lenkosi wabe ithumela ipicture kwabe kuhle kakhulu apho ngithi ngonisene wari bathi xotha mfumana apho into zawulungisa lanto haleluya betha yaklini yathi yaklini yacwala hayi ndathi hayi amen haleluya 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 mamela xa ngena apha egethini eqoma ndiyafuna ukumbona nyani ndambona ngathi ndiyabulela ba umxhongo ngomsebenzi wenzileyo mamela impendulo yakhe yathi xolo ba umxhongo ndithethe indaba zethu amen wathi ba umxhongo mna kaloku ndafundiswa eSt John's uba into yenzela uThixo xa wenza into wenzela uThixo usebenza ecaweni haleluya haleluya nawe ngokukhona fica kwami insikelelo make ndihambe ndiyofaka isandla manje haleluya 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 phela phambi ngezinyawo bangqondo cela uphambi ngezinyawo xhego lami haleluya hayi simshayile izandla kakhulu haleluya haleluya siyezwile Nkosi malibonke igama lenkosi haleluya apha ke enkonzweni bazalwane sikhonza notata uSigadla malibonke igama lenkosi utata uSigadla lo besamkela indwendwe apha izolo sidibene naye kulamvuselelo yeWinter Revival ngoJune last year wamkele uYesu kulamvuselelo
wathi nxa ke thethayo imvuselelo iphela simnika imic wathi andiphinde ndiye ndawo apha yathi bacela ukutsho bonke kodwa inkosi babe le ndoda amen apha ekuhlaleni kwethu phansi ke sincokola kumandi sayi ke ufumanisa uba hayi yeyi ninganiboni ndifana notata umonakale ndingenareki mna ndinosapho mna ngandiboni ndifana notata umonakale ndingenamsesa ndinosapho yindoda enomfazi nabantwana malibonke igama lenkosi haleluya naw ke ngoku siye siyohlala pha kwatata uSigadla sihlale nomama notata nabantwana kube mandi haleluya wathi umama ke ngoku kule iPasika hayi anduzuya pha kume enkonzweni ndihamba notata wakwami malibonke igama lenkosi le iPasika ndihamba nabantwana bami nomyeni nami ndiyakhona malibonke igama lenkosi kwelapho umama uSigadla ukhona phakathi cela uphakame mama ume ngezinyawo nabantwana haleluya ayishayile umama uSigadla izandla bantwana haleluya uyahlala phansi mema siyambulela uThixo haleluya siyambulela uThixo kakhulu ndiye nditsho umama uSigadla xa keze nayo umama mhlawumbe kuSunday ndithi yabonakala indlela ohamba ngayo namhlanje uhamba nosapho lonke ngiyathela kwakho nje yabo bathi ngiselo jifu batamethu yami ndinonkosikazi haleluya siyambonga uThixo bangcwele inkulu manje into kaloku khange sifane nechance ke sazisa abantu kahle kodwa ke so iyaphela ngoku iconference phakathi kwethu sinomama malibonke igama lenkosi haleluya uChecha amen wathi mama uzoya Jesus umama uChecha ke sidibene naye noma sine 2 months sikhonza naye apha malibonke igama lenkosi sinowa sinenyanga zimbili sikhonza naye apha uhlale Deft wathi nxa efikayo sadibana naye ku TikTok siyashumayela lapha ku TikTok wathi ndicela inamba wathumela wathi tata ndicela nindiphi inamba yini qha wayithumela ngalami ndifuna uzokhonza namhlanje qha wayithumela ngalamini ke musikhonza ekhaya elitsha ndayibona sendiphaya imessage yakhe ndamthatha mama please next weekend sabe sisemfuleni uzofika ndamthumelela inamba ndamthumelela ilocation wazofika kule ndawo haleluya wathi andifikile andiyindawo ingathi le nto kade ndiyifumene malibonke igama lenkosi cela phaka umama uThecha uhamba ke nosisi ame ngenyawo malibonke igama lenkosi cela phaka umama nosisi ayibashayela izandla bose siyaya Deft bazalwane siyaya malibonke igama lenkosi haleluya chatile kumama khona utata ekhaya sizambona kungekudalanga very soon sinayi appointment mama sesithethi kuba simazi utata asazi nathi malibonke igama lenkosi haleluya apha ke enkonzweni ke bazalwane sikhonza nomama uMhlanga amen mama uMhlanga ke uyaziwa kapha enkonzweni kakhulu neminyaka sigangatha haleluya kwama uMhlanga kulapha eBheki lendlu lapho kuhamba uMhlanga amen kodwa ke ngenxa yokwenza into uThixo enza indlela zakhe azibahlale belungile PPP kodwa bazahlala kwendawo zabantu abamhlophe haleluya ngoba uThixo ufika tshintsha izinto ngexesha lakhe wenza uThixo ngexesha lakhe basama njengoba sishumayela iholiness hayi ngoba siyazi ukuthi abantu bayazidinga izinto bathi ukuthi uThixo ufunani natanci zonke izidingo zenu zona ndiyazazi malibonke igama lenkosi yeke ke ngoba ndithi apha eBheki kwatata mama uMhlanga no apha eBheki kwatata uMhlanga ngabiza umzini ngomama malibonke igama lenkosi nawo ke ngokuthatha uMhlanga ukhona phakathi kwethu namhlanje malibonke igama lenkosi ndidibene naye phaya ndithi bawudlameni kanjani siphele yini Dlamini yini sisi uthi kanti sedisithathile idecision namhlanje Ngakufunda uthini Dlamini wathi namhlanje mashiya namhlanje malibonke igama lenkosi
Cela uba uhlala nezinyawo utata umhlane bayaziwa abantwana bakhe unonyana bathi apha baba bafana babo phakama abafana babo nabo utata ukhona phakama abafana babo babonyana babo nanto mdala nabo unyini phezulu phakama bakhona babaziyo phakama mama umhlane phakama phakama bakenyawo. Hallelujah sibashayela izandla kakhulu. Hallelujah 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 hallelujah. Siyambonga uThixo kakhulu waze wayijabula izinhliziyo kamamhlane babo. Hayi bantwana bakaThixo uba umhlane wayithetha kuba wathi bawumonakali khane nikhonza manje ifamily yami ngiyikhulu. Mama ikhonze kulacala bendiyimamela ndipha endlini ndayiva Thixo singekakhonzi nonkosikazi siyiva sipha endlini ndathi mhla sakhonza safule siyokhonza kula khonza. Hey now wesa kumama sinaye yabona iminyaka emihlanu ngo ukoma wesithi utata sezawulandela khawukhonza nabantwana bapho khonza singenavali baThixo kazi babacatshanga nabakhululo inhloko yekhaya. Mali bonke igama lenkosi siyezwile nkosi ngicela sibonge sinonke izinyawo. Hallelujah. Naba uTikTok uyazibabelela. Hallelujah. Hayi kanti be online bazalwane bukuyatsini. Ndiye nishumayele online pha eTikTok. Umuntu ongangene owesibini owesithathu ongenayo nguye. Nobe ngekho bekaba mhlawumbe segoli phozi yaphuma bekaba hambe. Ndithi yangu dlamini phambi kwakho. Hallelujah. Usobo Bana Malibonke igama lenkosi. Ndiye ndithi nxa ndithetha ke apha ndithi uba uzoyiya akafani noba umonakala. Uba umnungu akafani noba unikana. Uba umayonga akafani noba umzalile. Yeke uma umonakali obila bemanzi apha ngaphambili ubona uba thatha ungabambi ukubila ngoba umonakali thatha umyalezo uthethwa. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Khona utata phakathi kwethu usuka kwindawo yaselengweni ukhonzisa abazalwane lamhlaba. Malibonke igama lenkosi.